Crist a gyfodwyd, fe a gyfodwyd yn wir. Halleluia. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ar y bore Sul arbennig hwn, bore Sul Y Pasg, bore Sul yr atgyfodiad. Diolch i chi am eich cwmni, gobeithio gewch chi fendith o gyd addolian ni heddi. Croeso cynnes iawn. Ar y dydd cyntaf yr wythnos yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalene yn dod at y bedd ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle maen nhw wedi rhoi ei orwedd. Yna, cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cyd Rhedeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraedd y bedd yn gynta. Plygodd i edrych, a gwelodd y llieiniau'n gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna, daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau'n gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei ben. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieniau, ond ar wahân, wedi blygu ynghyd.
Yna, aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna, aeth y disgyblion yn ôl adre. Fel sail un myfyrdod ni heddi ar fore Sul Y Pasg, wi am i ni feddwl am lun arbennig iawn, gan artist o'r Swistir o'r enw Eugenie Bernand. A dyna i gyd wy'n gwybod amdano fe, yw i fod e o'r Swistir. Ac mae'r llun yma, i fi, yn cyfleu stori'r Pasg. Teitl y gwaith celf hwn o Efengil Ioan. Mae ganddo deitl hir iawn. Dyma'r teitl, y disgyblion Pedr ac Ioan yn rhedeg at y bedd ar fore'r atgyfodiad. A dyna'n union beth sydd gyda ni yn y darlun hwn. Dau ddyn ifanc yn rhedeg tuag at y bedd. Felly mae'r darlun hwn yn dweud y cwbl wrthon ni, a cwbl sydd angen ni ddeall ynglŷn yr atgyfodiad. Pedr ac Ioan yn rhedeg tuag at y bedd lle claddwyd Iesu, oherwydd bod Mair Magdalene wedi dweud wrthyn nhw nad yw i gorffe yno mwyach. Mewn ychydig adnodau'n unig, mae Iesu'n ymddangos i Fair Magdalene, ac ar yr un noson honno, fe ymddangosodd i'r apostolion i gyd, ac eithrio Thomas wrth gwrs, ac yn cadarnhau gwirth fawr yr atgyfodiad. Dyna ble o'n nhw'n gweld ac yn teimlo ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a'i ystlys lle tyllwyd ef gan weio ffon. Mae amheuaeth nhw yn ildio i ffydd. Mae gyda nhw brawf fod Iesu'n fyw, a'r disgyblion yn deall gwir natur buddugoliaeth Iesu dros farwolaeth. Ond nid fel na mai yn y darlun hwn sydd dan sylw gyda ni y bore yma. Achos mae'r darlun hwn yn portreadu eiliad o amheuaeth. Dyw Mair ddim wedi gweld yr arglwydd byw eto, dim ond y bedd gwag mae hi wedi weld, a mae wedi trio tybio bod rhywun wedi symud corff yr arglwydd Iesu. A mae'n rhedeg i ddweud wrth y disgyblion, ac mae dau ohonyn nhw, Pedr a'r disgybl mae Iesu'n ei garu sydd yn yr hanes, Gymrwn ni'n gyniatawl mae Ioan yw hwnnw, Pedr a Ioan yn rhedeg at y bedd. Smon nhw'n gwybod ble mae'r corff, ac mae'r esboniadau posib a rhesymegol i gyd yn pwyntio at newyddion digan diflas ac yn pwyntio at newyddion digon drwg. Falle bod yr Rufeiniaid wedi symud y corff, fel na bydde fe'n dod yn wrthrych cwlt, neu falle bod y Pharisëed wedi symud e, mwyn bychanu Iesu ymhellach, y dyn oedd yn honni mai ef oedd mab Duw. Neu falle, dim ond efalle, bod i meistr nhw rhywsut neu gilydd, rhywsut wedi dod yn ôl yn fyw. Sdim tystiolaeth o hyn gan y disgyblion o gwbl, ond dyna'r pethau sydd yn troi yn eu meddyliau nhw, wrth nhw glywed bod y bedd yn wag ac yn rhedeg tuag at y bedd. Sdim elfen o lonyddwch
Na heddwch yn perthyn i'r darlun hwn o gwbl. Mae Pedr ac mae Ioan yn ymddangos fel pe bai nhw'n rhedeg mor gyflym ac y gallen nhw. Mae'r ddeiar yn edrych fel pe bai e'n symud. Mae'r cymylau hefyd fel sy'n nhw'n symud. Mae popeth yn y llun yn symud. Sdim byd llonydd ynddo. Dyma beintiad sy'n portreadu byd mewn un funud wyllt, nerfus ac anobeithiol hefyd. Mae Pedr a Ioan yn rhedeg at y bedd. Nid oherwydd bod nhw'n gwybod bod Iesu yno, ond oherwydd bod nhw'n gobeithio falle i fod e dal yno'n rhywle. Dim ond y rhesymau lleiaf sydd gyda nhw i gredu yn yr atgyfodiad, ond mae hynny'n ddigon i roi gobeith iddyn nhw. Ac mae'r gobeith hwnnw, mor wan bynnag yw e, yn ddigon i'w gyrru nhw i weithredu. Mae hefyd yn amlwg fod Pedr ac Ioan yn rhedeg am resymau gwahanol sy'n gwneud synwyr pan ddarllenwn ni'r Efengylau. Mae Ioan yn rhedeg achos i fod e'n caru filltir yn ddwys ac yn llwyr, ac fe'n gwybod bod Iesu'n ei garu fe'r un modd nôl hefyd. Mae'n ymddangos fel sa Ioan yn y darlun hwn yn gweddio wrth rhedeg, oherwydd i fod e'n gobeithio i fod e'n wir fod Crist yn fyw. Mae gan Pedr ar y llaw arall digon o resymau fod e'n reit nyrfys o feddwl falle bod Iesu wedi dod nôl yn fyw, achos i fod e wedi gwadu Iesu deirgwaith ychydig ddyrnodau ynghynt. A fe allai ddychmygu fod Pedr hefyd wedi lethu gan ei ogrwydd am ei fethiant, a falle bydd dychweliad Crist yn rhoi cyfle iddo fe wneud yn iawn am ei weithredoedd. Mae Pedr felly yn rhedeg am ei ail gyfle. Gyda'i gilydd, wy'n meddwl fod Pedr ac Ioan yn dal yr ystod o ymatebion sydd gan bob yr un ohono ni bron y bod, i ryw raddau, i Grist. O barch a chariad dwfn tuag ato ar y naill llaw, i ei ogrwydd ac annigonolrwydd ar y llaw arall. Mae'r ddau yma yn cyfleu'n teimladau ni gyd. Mae'r ddau ohonyn nhw'n ansicr iawn ynghylch yr oll fusnes atgyfodiad yma. Dyna pam i bod nhw'n rhedeg. Nig e cerdded maen nhw'n rhedeg. Yn rhedeg mor gyflym ac y gallant, gan wybod, os yw'r bedd yn wir yn wag, efalle mae hwn fydd y pwysica a ddigwyddodd eriod yn hanes y byd. A dyna yw neges y Pasg. Nid yn unig bod bedd Crist yn wag, ond mae bywyd newydd a gobaith newydd yn dod i ni. Nid mynd yn hamddenol at y bedd a wnaeth Pedr ac Ioan y diwrnod hwn, fel pe bai nhw'n digwydd paso hibo, digwydd mynd y ffordd honno, a digwydd edrych y tu ôl i'r garreg yma. Maen nhw'n mynd at y bedd gyda bwriad, maen nhw'n mynd yn ddisgwylgar. Mae yna obaith yno. Ych chi'n gwybod mae gobeith gwirioneddol, mae e'n rhinwes sydd yn eistedd ochr yn ochr a ffydd a chariad. Mae e'n gofyn mwy gyda ni na gobaith gofalus ar i'w gerdded hamddenol. Mae gobaith y bywyd newydd yn ein gyrru ni rhedeg yn wyllt tuag at rhywbeth yr ydyn ni wedi clywed amdano. Falle trwy gydol ein hoes, a dymunwn yn dair iddo fod yn wir. Wel, wi am eich annog chi a'n hunan hefyd y bore Pasg hwn, i rhedeg ar wyllt tuag at y bedd gwag. Nid rhyw gerdded rhyw lingdi long, ond i fynd ar unwaith ar rhedeg at y bedd. Nid gyda'r amheuaeth a oedd gan Pedr ac Ioan yn y darlun hwn, ond gyda'r sicrwydd fod y bedd yn wag a bod yr arglwydd yn fyw. Crist a gyfododd, fe a gyfododd yn wir. Halleluia. A phas capus i chi gyd. Amen.
Gweddiwn. Yn gyntaf, gweddio ddiolch am atgyfodiad buddigoliaethus yr arglwydd Iesu ac am obaith a gorfoledd y dydd hwn. Arglwydd Dduw, diolchwn mai ohono ti ydaw bob bywyd newydd sydd yn adfer ac adnewyddu. Diolchwn am fywyd newydd y Gwanwyn ac am bob arwydd o ddeffroad natur o drwmgws gaeaf. Diolchwn am bob profiad o lywenydd yn gorchfygu tristwch, o gariad yn gorchfygu atgasedd, o ffydd yn gorchfygu ofn. Diolchwn yn arbennig am efengil y bedd gwag, am lywenydd ar y feddod y trydydd dydd, am Iesu ddryllio pyrth y bedd. Cadw ni y dydd hwn rhag bodloni ar goffau digwyddiad pell yn ôl yn unig, ond i wybod bod Iesu'n fyw heddi ac yn cerdded llwybrau bywyd gyda ni. Gweddi o gyffes ac ymbil. Mewn gweddi o gyffes, cydnabyddwn yn edifeiriol pa mor ara i ni i ymateb i alwad ac addewid y Crist byw. Cydnabyddwn arglwydd nad y'n ni'n deilwng o addewid rhyfeddol y dydd hwn. Fel dy ddisgyblion gynt, i ni'n araf iawn i gredu'r dystiolaeth am y bedd gwag. Fel y ddau ar y ffordd i'r maes, mae'n cael onen yna hefyd yn araf i gredu'r hyn a lefarwyd gan y proffwydi. Fel Tomos, i ni'n mynnu gweld a'n llyged ôl yr hoelion. Trigarha wrth i'm arglwydd. Cod ni o'n hameion a'n digalondid. Cod ni y lawenydd y bywyd newydd sydd yn Iesu Grist. Gweddi o eiriolaeth ac ymgysegriad. Gweddiwn am ei fywyd newydd y Crist atgyfodedig, lenwi'r eglwys, a dod â grym a gobaith i fywydau pawb sy'n mewn gwendid a gofid heddi. Bywhad eglwys o arglwydd a grym yr atgyfodiad. Adnewyddau bywyd, grymusau chenhadaeth. Nerthawl sawl sy'n mewn gwendid a phoen. Cysura'r sawl sy'n mewn tristwch a galar. Goleua'r sawl sy'n cerdded glyn y cysgodion. Galluogan i bob un i ddathlu'r wyl hon mewn llawenydd. I fyw yng ngrym ac addewid yr atgyfodiad, ac o wybod fod Iesu'n fyw, gwybod y cawninau fyw yn ddo ef, yng ngogoniant i deyrnas dragwyddol yn y nef. Cliw ein gweddi, yn enw'r Crist byw, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi ac am eich cwmni hefyd ar y daith drwy'r grawys eleni. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.